listi elevaatteja. Ja... Ootako sun juksut tehty? Arvasid õigesti ära. See siin on Tallinna teletorn. Oleme 180 meetri kõrgusel ja meil on koos sõpradega plaan teha väike hüpe. Kaamera võtsime ka kaasa. Oleme valmis. Läksime. Oot, mul tuli mõte. Võtan sulle midagi head külakostiks kaasa, midagi söödavat ja tervislikku. Siit kasvuhoonest näiteks. Oeh, natuke mööda maandusin, aga pole midagi. Lähen vaatan, mis seal pakutakse. Helistan, kui sinu juurde maandun.